teman-teman, namaku Bro ditemukan 3 hari yang lalu di pinggir kali. Akhirnya kita bawa pulang, kasihan masih kecil, tapi Bro sehat loh. Ini Buluk sama Bro ya teman-teman. Buluk bukan ibunya Bro. Buluk juga waktu kecil ada yang buang dan akhirnya tinggal sama kita deh. Hai Bro belum bisa mandi, masih kecil, kasihan dimandiinnya.